Mejuah-juah man banta kerina perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus. Bage pe selamat wari Minggu man banta. Tetap kita ngataken bujur man Dibata i bas warina si badia enda banci kita tetap ersembah man baNa. Aminna pe labo kita ras i bas rumahNa si badia, tapi banci denga kita ersembah man baNa i bas jabunta sekalak-sekalak, bage pe ras kerina isi jabunta. Jadi mari tetap sipake paksa-paksa si genduari enda guna nambahi kinisadanta ras kerina isi jabunta, guna tetap erkemalangen man Dibata. Perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, i bas wari Minggu tanggal 29 Maret 2020 enda, iogeken kami Kata Dibata si jadi bahan pengogenta si pemena lebe, si nibuat i bas kitab Sepanya, bindu 2 ayat 1 seh ku ayat 3. Bagenda Kata Dibata. O bangsa si la meteh mela, rukurlah kam. Ope denga kam ikabangken bagi segal, ope denga pernembeh ate Tuhan si gara reh ku kam. Ope denga seh warina Ia icidahkenNa rawaNa. Mulihlah kempak Tuhan, o kam kerina si meterukur-ukur i bas negeri enda, si ngikutken perentahNa. Lakokenlah kai si benar, janah peteruk bandu i adep-adepen Tuhan. Mbera-mberapulah kam i bas ukumen nari, tupung warina Tuhan cidahken pernembeh ateNa. E maka si jadi bahan khotbahta ibuat i bas kitab 2 Petrus bindu 1 ayat 1 seh ku ayat 9, bagenda Kata Dibata. Surat enda i bas aku nari Simon Petrus, suruh-suruhen dingen rasul Jesus Kristus. Surat enda man senina-senina si bali ras kami enggo ndat kengasupen, gelah tek man Jesus Kristus, e me Dibata ras si Ngkelini kita. Ia me si enggo mereken kengasupen si meherga e man banta, sabap ateNa erbahan kai si benar. Dibatalah si mereken dem lias ate ras kemalemen ate man bandu, erkiteken enggo itandaindu Dibata ras Jesus Tuhanta. Dibata enggo ndilo kita, gelah kita dat bagin i bas kemulian ras kiniulinNa. Alu kuasaNa ras arah penandaita kerna Ia, enggo iberekenNa man banta kai keperlunta guna nggeluh nembah man baNa. Arah padan si mbelin dingen meherga si iberekenNa man banta e, ngasup kam mulahi bandu i bas kerincuhen daging nari, si ncedaken si lit i doni enda. Jenari dat bagin kam i bas kinidibatanNa. Erkiteken si e, usahakenlah maka irakutkenndu ku kinitekenndu kai si mehuli. Tapi aminna gia enggo ibahanndu kai si mehuli, rakutken kalah ku perbahanen si mehuli e, pemeteh kerna Dibata. Adi enggo lit pemetehndu kerna Dibata, arus maka irakutkenndu ku pemetehndu e penguasan diri. Janah adi enggo ngasup kam kuasai dirindu, rakutken ka ku je ate megenggeng. Adi enggo lit i bas kam ate megenggeng, arus irakutkenndu ku ate megenggeng e ate tutus erdibata. Tapi aminna gia enggo lit i bas kam ate tutus ngikutken sura-sura Dibata, rakutken kalah ku je ate keleng man teman sapih-sapih Kristen. Janah adi enggo lit i bas kam ate keleng nandangi teman-teman sapih-sapih Kristen, arus maka irakutkenndu ku je ate keleng nandangi kerina manusia. Enda me kerina biak-biak si perlukenndu. Janah adi biak-biak enda turah alu mehumer i bas kam, si e erbanca maka pemetehndu kerna Tuhanta Jesus Kristus nggeluh janah erbuah. Tapi kalak si la lit i bas ia biak-biak si bage, pe ntangkap mata perukurenna. La ia ngasup ngidahsa, janah enggo ilupakenna maka dosa-dosana si enggo lepas enggo ibersihken. Seh jenda kerna pengogen Kata Dibata. Kekelengen Tuhan, i bas geluhta enda, tentu kita enggo ipetandaken maka Dibata e, e me kap Dibata si bujur. Kinibujuren Dibata icidahken maka Ia Dibata si setia, nandangi kai pe si ipadankenNa. Semaka rusur nge sidah dingen sieteh, maka tupung Dibata erpadan guna mereken pasu-pasu nandangi bangsaNa, tuhu-tuhu pasu-pasu e simpar iberekenNa nandangi bangsaNa. I bas padan si ndekah pe tangkas siidah maka Dibata ipetandaken selaku Dibata si bujur, Dibata si ngkelini bangsa si enggo jadi pilihenNa. Tapi rusur ka siidah, kinibujuren Dibata isalahgunaken bangsa pilihenNa. Rusur bangsa e ndabuh ku bas dosa. Rusur bangsa e nilah i bas Dibata nari. Rusur kal bangsa e la nggit ngikutken dingen ndalanken kai si ikataken Dibata. Dibata pe ipetandaken sebagai Dibata si adil. Adil dingen e berarti Ia nepati kai si enggo pernah ikatakenNa. Maka nina, iberekenNa pasu-pasu nandangi kalak si setia man baNa, tapi Ia pe tetap ngukum kalak si nilah i bas Ia nari. Enda bentuk keadilen Tuhan. Keadilen Dibata, ukuren Dibata ipakekenNa, labo ukuren manusia. Bukan berarti ketika kita ngenanami sada hal erkiteken perbahanenta sendiri, maka tepa-tepa sikataken, "Oh, Dibata la adil," lang. Tapi keadilen Dibata sesuai ras ukurenNa. Ipasu-pasuNa kalak si setia. Tapi Ia pe tetap mereken ukumen nandangi kalak si nimbang i bas pedah-pedahna nari. Alu bage enda me si teridah i bas pengogenta si pemena, erkiteken bangsa Israel enggo melala erbahan si la ngena ate Dibata. Erkiteken bangsa Israel enggo tuhu-tuhu nilah i bas perbahanenna, perbahanen si la payo i lebe-lebe Tuhan. Maka adi sioge ndai Sepanya enda benaken i bas pasal si pemena, ituriken maka Dibata ersura-sura mereken ukumen alu ngkernepken kerina si lit i bas doni enda. Enda bentuk rawa Dibata dingen ukumen si iberekenNa man bangsa e. Adi sioge kari Sepanya pasal si pemena, ayat si peduaken ras seterusna kari, maka ikatakenna subuk nurung, perik-perik, rubia-rubia, imasapkenna termasuk manusia si enggo nilah i bas ia nari, termasuk manusia si enggo erbahan perbahanen si jahat. Ikernepkenna dingen iberekenna ukumen si erbahanca nderkuh, ngandung, dingen kecedan ate ngenca si lit i bas ukumen si ibereken Dibata. Sepanya ngatakenca maka adi sioge pasal si pemena ayat 7, "Wari Tuhan enggo ndeher, Ia enggo sikap nehken ukumen. Dage si siniklah i adep-adepen Dibata." Enda ukumen si iberitaken Dibata erkelang-kelangken Nabi Sepanya nandangi bangsa si enggo tuhu-tuhu melket perbahanenna i adep-adepen Dibata. E maka iambekkenna me bangsa enda ku bas tabanen bangsa si deban, janah ukumen e tentu erbahanca kiniseran si nanami bangsa pilihen Dibata enda. Tapi apakah keadilen Dibata hanya cidahkenna terjeng ukumen si iberekenna man kalak si enggo lepak i lebe-lebena. Kekelengen Tuhan, i bas pengogenta Sepanya bindu 2 ayat 1 seh ku ayat 3, teridah kal aminna pe rawa Dibata icidahkenna nandangi bangsa e. Tapi belinen kepeken keleng atena nandangi kita manusia. Maka iberekenna kang pedah man nabina Sepanya enda. Gelah Sepanya tetap mereken motivasi. Gelah Sepanya pe tetap mereken tawaran kerna keleng ate Tuhan alu ngataken, "Mulihlah kempak Tuhan, o kam kerina si meteruk rukur i bas negeri enda." Enda tawaren di balik ukumen tah pe rawa si ibereken Dibata man bangsana. Sabap di balik rawana, Dibata tetap ncidahken keleng atena si mbelin nandangi manusia. Tanna tetap terbuka guna ngalo-ngalo kalak si erkeleng ate man bana, maka ikatakenna, "Mulihlah kempak Dibata, peteruklah bandu i adep-adepen Tuhan, mbera-mbera pulah kam i bas ukumen nari, tupung warina Tuhan cidahken." Alu kata si deban cidahken maka ketika kesengsaraan enggo lit, bahkan ketika waktu wari pendungi tempa enggo seh kal ndeherna ras kita, maka kegeluhenta labo ngadi i bas je saja. Bukan berarti kita pasrah dengan keadaan yang sangat susah i bas paksa si e. Tapi tetap lit pengaju i bas Dibata. Di balik aminna pe tetap kiniseran enda lit i tengah-tengah kita, tapi tetaplah mulih ku kempak Tuhan. Sabap ketika kari wari pendungi reh, mbera-mbera kita pulah i bas ukumen e nari. Janah subung ras si enda ka me isingetken Petrus i bas pengogenta si peduaken tah pe si jadi bahan khotbahta, i bas 2 Petrus 1 ayat 1 seh ku ayat 9 ndai, maka Petrus ngingetken kerna identitasta. Ise kin kita enda i adep-adepen Dibata? Ikataken Petrus bahwa kita adalah orang-orang pilihen Dibata. Maka kalak si enggo ipilih enda enggo idilo Dibata guna ndatken bagin i bas kemulian ras kiniulin Dibata. Enda adalah sebuah pencapaian nandangi kalak si enggo ipilih Dibata jadi bangsa pilihen. Alu bage si inget min kerna identitasta enda, kita pengikut Kristus, kita orang Kristen, bahkan lebih lagi kita adalah orang-orang pilihan yang dipilih guna ndatken bagin i bas kemulian ras kiniulin Dibata. Janah alu bage iberekenNa pe tole kuasa gegeh man banta, guna kita ngasup mulahi dirinta i bas kerincuhen daging nari. Alu bage ngatakenca maka dat bagin i bas kemulian ras kiniulin Dibata, janah enda pe si jadi temata, adalah sebuah janji si enggo isikapken Dibata nandangi anak-anak pilihen si enggo idilona, si enggo irakutna jadi bangsa. Ada janji Tuhan yang sudah menanti kehidupan kita. Lit padan Dibata si enggo isehkenNa man banta, si erbanca si pemena kita megegeh. Kita ngasup guna nandai Ia, dingen kita ngasup pe guna mulahi dirinta arah kerincuhen dagingta nari. I bas pengertin si deban maka tupung kita berpengharapan kepada janji Dibata. E maka kerincuhen daging lanai bo kesenangen, lanai bo sada kerincuhen i bas dirinta, tapi tupung kita nginget padan Dibata e, tupung kita nginget janji si enggo iberekenNa man banta e, ersura-sura kita guna mulahi dirinta i bas kerincuhen dagingta nari. E maka nina Petrus pe tole, "Erkinitekenlah alu paguh man Dibata." Cidahken identitasta selaku kalak si enggo ipilih Dibata e alu tutus erkiniteken man baNa. Janah i bas kinitekenta pe ikatakenna, "Rakutlah." Piga-piga hal i bas kinitekenta si pemena perbahanen si mehuli. Tandana kita kalak si erkiniteken, maka kita ngasup ngelakoken perbahanen si mehuli. Si peduaken arah perbahanenta si mehuli, tambah pembetehta janah erpayuna pe penandaita kerna Dibata. Alu penandai si payo kerna Dibata, e maka ngasup kita ngkuasai dirinta e. Mampu kita mengkuasai diri. Lanai kita mesunah tergoda ku bas kerincuhen-kerincuhen daging ndai. Lanai kita nggit mesunah ndabuh ku bas dosa, tapi kita mampu menguasai, mengendaliken dirinta erkiteken enggo payo penandaita kerna Dibata. Alu ngasup kita ngkuasai diri, maka turah ate megenggeng i bas dirinta, si kugapana pe keadan si jadi i bas kegeluhenta. Megenggeng kita ngalakenca. I bas kinigenggengen e dungna tutus kita erdibata. Sabap si idah dingen si gejapken maka kinigenggengen e lit pagi ulihna. E maka la kita nadingken Dibata, tapi justru ertutusna kita man Dibata. Adi enggo kita tutus erdibata, e maka turah keleng ate nandangi sapih-sapih kita kalak Kristen. Janah labo saja terjeng sapih-sapih kita kalak Kristen, tapi man kerina manusia i doni enda, bahkan si labo pe ia kalak Kristen. Kekelengen Tuhan enda me biak-biak. Ikataken Petrus, enda me biak-biak si arus lit i bas kegeluhenta, si ncidahken identitasta, si ncidahken bahwa kita memang layak disebut sebagai orang-orang pilihan Allah. Jadi, biak-biak e me si perlu terus ikembangken, si perlu terus iperjuangken, si perlu terus ilakoken kita, gelah mehumur ras erbuah, nina ndai Petrus. Sabap kalak si la lit i bas ia biak-biak e, maka situhuna ia kalak si pentang. Pentang perukurenna. Lupa ia bahwa ia enggo iselamatken. Lupa ia bahwa ia enggo jadi anak-anak pilihan Dibata. Lupa ia bahwa kemulian dingen kiniulin Dibata enggo nimai ia i bas wari kegeluhen si pepagin. Alu bage perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus. I bas Minggu Pasion si penemken enda, tuhu si gejap melala kal kiniseran si nanami kita. Apai ka situasi si genduari, labo saja kiniseran si biasa inanami kita. Biasa ning kami enda, ya, persoalan ekonomi memang rusur jadi persoalenta, persoalan mungkin lit turah pinakit, atau mungkin la siangkan i bas jabu, pendahin pe ndatken tantangan ras si debanna, e me tantangan memang ras perbeben si inanami kita i bas kegeluhenta. Tapi lit kang perbeben tah pe kiniseran si luar biasa. Adi sinen wabah pinakit corona si genduari enda. Adi siukurken secara manusiawi, erkiteken pinakit enda enggo kenai kerina doni, maka mungkin maun turah penukurenta, kuja nge kita lawes, maka aman, maka dame siakap kegeluhenta. Ya, Jadi genduari rikutken himbauan pemerintah, ya i rumah nge maka aman. Tapi mungkin e pe bukan menjadi, katakanlah, jaminan yang paling utama. I rumah pe kita mbiar kang bage. Lit kang turah kebiaren, kearun ate ras keguluten ukur ras debanna kerina. Ku ja nge kita lawes gelahna lanai kita ndatken kebiaren? E maka i bas minggu enda Kata Dibata jadi pergegeh man banta. Maka kepeken arah Kata Dibata si seh man banta enda, turah pengangkan maka di balik kiniseran si nanami kita genduari enda, amin gia mungkin maun la sidat jawapenna ku ja kita harus lawes. Tapi padan Dibata e tetap jadi gelementa dingen pengarapen i bas kita mentasi kerina. Erkiteken kai pe si nanami kita genduari, tapi ketika kita mampu memandang kepada janji Tuhan si mereken bagin guna ndatken kemulian ras kiniulin i bas Dibata e, maka ngasup kita kepeken dungna ngalaken wari-wari enda. Sabap tek kita di balik kiniseran si genduari enda, sebuah janji yang si timai-timai kita, enggo nimai kita. E maka adi ngasup kita natap ku kempak perpadanen Dibata e, ngasup kita nggelem dingen tetap erpengarapen nandangi padan si iberekenNa man banta e, megenggeng, bagi nina Petrus, megenggeng kita ngalaken wari-wari enda. Daud i bas invokasionta ndai ituriken maka ertoto ia man Dibata. Ikataken, "Cidahkenlah keleng atendu si mbelin, janah kelini kami." Enda pertoton Daud. Ia mindo gelah Dibata ncidahken keleng atena man bana, sabap memang igejapkenna bahwa lanai bo lit ingan si deban si banci ia ngaloken keleng ate, si erbanci ia pulah i bas kiniseran nari. Berarti Daud ngasup mpeseh pingko-pingkona hanya man Dibata, janah turah pe pengakun i bas ia maka ikatakenna, "I adep-adepenNdu terkawal kami." Daud ngasup ngejapkenca bahwa hanya i adep-adepen Dibata ia ngejapken sekawal Dibata e. Adi Dibata tetap sibahan jadi sekawalta, tentu aminna pe lit kiniseran paksa genduari enda, tapi pusuhta tetap merasa ada kedamaian. Aminna pe turah kebiaren, tapi la erbanca kote kita. La erbanca latih siakap ukur. La erbanca bene perukurenta. Tapi kita tetap dalam kinigengenta nandangi padan Dibata e. Alu bage kekelengen Tuhan, adi ndai, adi genduari mungkin melala ka pe kalak si mengkait-kaitken maka situasi si jadi genduari adalah mungkin tanda-tanda kerehen Dibata, kerehen Kristus si pedua kaliken. Banci jadi mungkin. Tapi tidak ada juga yang menjamini bahwa itulah tanda-tanda. Sabap memang nina Yesus pe, ise pe la metehsa. Tapi apakah menjadi kebiaren adi memang e sudah menjadi waktunya Tuhan? Adi Sepanya pe ndai ngatakenca memang wari Dibata e, warina Ia ngukum, tah pe ncidahken pernembehna alu kernepken. Tapi labo si enda si jadi persoalken akap kami. Sabap Sepanya tetap denga ia mereken ajuken, "Mulihlah kempak Dibata." Petrus pe tetap ngajuk kita, "Dalankenlah kegeluhenndu. Uga arusna kam geluh selaku anak pilihen Tuhan." Jadi labo kebiaren, apakah Apakah mungkin kiniseranta enda nandangi wari pendungina? Apakah mungkin kegeluhenta enda nandangi akhir? Bukan itu yang menjadi persoalan. Tapi yang menjadi persoalan janah si arus dilakukan kita adalah mulihlah kempak Dibatanta. Mulihlah kempak si nepa kita. Alu ncidahken kinitekenta, alu ertutus ate nandangi Ia, alu tetap erpengarapen man baNa, janah ncidahken biak-biak kalak si enggo jadi anak-anak pilihen Tuhan. Sabap kai? Sabap sebuah janji enggo nimai kita dungkenca kari kegeluhenta i bas doni enda. E maka si arus ilakoken kita nggeluh tetap erkiniteken man baNa, dalanken si ngena ateNa, bage pe tetap cidahken keleng ate, baik nandangi temanta sada kiniteken, bage pe man kerina manusia. Wabah penyakit corona tidak memandang kam kalak Kristen, tah la kalak Kristen. Bage pe i bas kiateta nampati kalak si deban tidak memandang apakah harus menolong orang Kristen atau bukan orang Kristen. Tapi kita sedang memandang selaku kita sesama manusia. Sama-sama kerina ndatken wabah pinakit e, adi la kita ngikutken peraturan si ikutken, si enggo iterapken, tapi lit kang keselamaten man bana, man banta, adina kita ngasup mengkuasai diri ras njagai dirinta, gelah paling tidak, tidak ikut i bas kerumunan-kerumunan kalak si nterem. Alu bage teklah kita bahwa kalak si ertutus ate man Tuhan, aminna gia mungkin genduari ngenanami erbage-bage kiniseran. Tapi bas wari si pepagi kita dat bagin i bas kemulian ras kiniulin Dibata. Enda pe sada bentuk kiniulin ntah pe kebujuren si ibereken Dibata man banta, gelah kerina anak-anakNa lanai nggeluh i teruh ukumen Dibata, tapi nggeluh i teruh kebujuren, kiniulin, kemulian si enggo isikapkenNa man banta. Jadi tetaplah kita semangat, tetaplah kita erkiniteken man Tuhan, janah tetaplah kita nggeluh. Uga kin arusna kita nggeluh jadi bangsa pilihen Tuhan. Sabap padan Dibata enggo nimai kita. Keadilen, kiniulin, kemulian enggo sikapkenNa man banta. Selamat wari Minggu man banta kerina perpulungen Tuhan. Tetap sijaga hubungenta si mehuli ras Dibata. Tetap sijaga kiniulinta i lebe-lebe Dibata. Janah ula kita patah semangat, tapi tetaplah erpengarapen man Tuhan, sabap kerina si mehuli pasti iberekenNa. Tuhan si masu-masu kata enda. Amin. Mejuah-juah man banta kerina.